Shalom, hor samanginang, selamat hari Minggu madita salukna. Hatan di batana gabe turut ni jamita di minggu tersedarion, minggu dung hari Natal di tanggal 10 Desember 2024. Di mana dia net sian sada Timotius sada ayat 12 tu 17. Nama rojahan di topik mandok mauliate siala asini roha ni debata mengucap syukur atas kasih karunia Allah. Turut ni jamita boy mata jaha di kolom deskripsi songon ma penjelasan ni khotbah. Di pakulung di batado hita di mingguon, minggu dung hari Natal, marhiti-hiti hatana nama rojahan di bagas tema, mandok moliate siala asini roha ni di bata. Ahado ibarni hata holong dohot asini roha. 2 tahun, jok-jok do di hatahon di gandup jamita. Jala boy don dohonon 2 hata naung gabe sada identitas ni hala Kristen. Alai gudang dope na sopolatus lapatan na di 2 haton. Jadi sasitong na adong 4 jenis holong di hala Kristen. Na parjolo kasih eros. On mah holong namar harumuan tu hawa nafsu seksual. Mana holong ni namar halet. Napa dua hon kasih storge. Holongon mah holong tu naturasta tu ha anggi ibotota do to kadongan saripe. Napa toluhon kasih filia. Holongon on mah holong tu dongan na balga sian holong tu keluarga. Tudos mot tu holong ni namar dongan karib. Dongan alenungan lebih-lebih sian saudara sendiri. Baru na papaton aroma kasih agape guarna. On mah holong na tumibus yang sudah holong. Kasih yang sempurna yang mengorbankan dirinya tanpa syarat demi sahabat-sahabatnya. Itu makanya di Yesus di Yohanes 10 ayat 5, tidak ada kasih yang lebih besar daripada kasih seseorang yang memberikan nyawanya untuk sahabat-sahabatnya. Asini roha di son, tudos mau tu kasih storge. Jala holong na didok na di terpuk tahun, omma na tudos tu kasih filia. Si Timotius ima sahala na poso na gabi si Tony si Paulus, na diojakon di bana gabi sada uluan di huria na arung di Efesus, uju na tertakup si Paulus di Rom tikini. Holong dorohan si Paulus mida si Timotius, pola do didok ibana si Timotius ia na konna na tutu di bagasan haporsiaon. Anak aku yang sah secara iman ini ibana. Tung pesorong hubungan keluarga antara nasida. Molo taparohaon di bidu sadaon, lao mamuka akka poda dohot akka si pasingo na nang si pasaton ni Apostol Paulus tu si Timotius. Sara do ujahanna, ima panidangion tu asini roha ni debata. On mabuhal na pinasaan si Apostol Paulus tu si Timotius. Laho marmahani hurian arong di Pesus. Marite turpukon, nang mapatugu hutta, pangatus yutta taringo tu asini roha na ni debata, dihita jala buhado dalan na hita bui mangulu di bagasan haporsiaon na songoni. Di hari Natal, maras ni roha do ala Kristen ala di papatar debata asini rohana tu jolma manusia do tu sude na tinopana. Ima na gabi jolma ibana naso tarida hian gabi tarida, naso tardungdung hian gabi tardungdung. Tua tiba na sian surgu marsar marub do cita aka jolma. Gabi boy mata ide Tuhani, boy mata bege suarana, boy mata jama dagingna. Di surat sada Yohanes 4 ayat 10 midok debata do haholongoni. Lapatana haholongon do yang go hadirin di debata. Jika Tuhan tidak turun ke dunia, maka orang tidak akan pernah mengenal kasih yang sejati itu. Dan orang yang tidak menerima Tuhan di dalam dirinya, tidak akan pernah bisa menjadi orang yang mengasihi. Asin debatado ro asini rohai. Ondo bahan di dosi Paulus di 10 pangisahi doa una jolo, jala pangalele, jala siulaon gogo. Alai dapotan asini roha doau, aidang huboto na hulai, tagan soporsia do piau. Dang di boto si Paulus na dosa dosudi na diulan ibana. Ada orang sudah potan nasi ni roha ibana sian debata. Di dok mamuse tagan so porsea do piau inna tikini di si. Lapatan na ha porsea unido na patuk pun hita manjalo asini roha ni debata. Adong do dua tantangan ni si Timotius di na manguluhun hurian di Efesus. Na parjolo ima tantangan teologis. Dia ini harus berhadapan dengan orang-orang yang mengabarkan ajaran tentang pentingnya menaati hukum Taurat. Aka hukum ni si Musa makna di jaron halakon. Di do Apostol Paulus matu halakon. On ma akahala na mamudahon patik tumso adong diboto na hinahatahon na doho na hinajakon na sida na napaduahon tantangan secara psikologis gurang dohala na sanksi tu ibana al haposoonna. Bagaimana Timotius yang masih sangat muda bisa menunjukkan sikap, perbuatan, perkataan, dan etika yang bisa menjadi panutan bagi jemaat-jemaat yang lebih tua darinya. Bohado asatalub si Timotius gabi si tiruon dia ka pakatayon dia keparange holong ni roha doa persiaon do hatomanon. Dang nalahutuk si Timotius la mangulahoni sude molo mangasahon guguna sendiri. Alai na didongan ni Kristus tu ibana jalan na persia ibana tu Kristus. Song na tarsurat dia 12 di dok. Mauliate hudo di namar guguyonau ima Kristus Yesus tu hattai.
Odo sada panidangion na pinatulong si Timoteus songon sa hala paralado tu ibana. Debataro na mamilit ibana gabi paralado. Jala debataro na mapargugihon ibana asa talo mangulahon-ulahon na dihuriai. Jika Tuhan yang memilih, maka Tuhan pun akan memampukan kita, menguatkan kita dan memperlengkapi orang-orang yang Dia pilih. Takke salah memilih debata dia kana posona. Tumpe maraga maka parange manang bahadiron ya ka paralado na dipabangkit ibana. Ada banyak sekali hal-hal yang membuat orang meragukan kemampuan seseorang pelayan yang telah dipilih oleh Tuhan. Godang maun, isyarat songon umur. Pelayan yang berumur lebih muda cenderung kurang dihormati. Padua status, pelayan yang berstatus sebagai pendeta dengan calon pendeta pasti akan mendapatkan perlakuan yang berbeda dari jemaat. Mula calon pendeta do pe ibana atar hirahurang do simpati ini aka sadibani ruas. Alana aso pendeta do pe calon do pe hirasongoni. Nah pataluhon antara pendeta tu situa juga dia pasti akan mendapatkan perlakuan yang berbeda dari jemaat. Lebih dihormati do jamitannya ke pendeta daripada jamitannya ke situa di beberapa tempat. Paton musi pengaruh yang gender. Para pendeta laki-laki cenderung lebih disukai daripada para pendeta perempuan. Jadi kon ingotot tado debataro na memilit nasida gabi paralado. Jala debataro na patauhon nasida marhubas di bagas jorona. Dang tongo soni debata na poso na marhubas di bagasan jorona. Ada orang sojolo di parbohali, jala di pargogoi nasida. Baru musina mangihut asini rohana sian debata dang mempertimbangkan pangalaho status dot akan asing. Sudah hita dihaholong debata. Aka ulan asini rohana diulannya ke halak na porsea dada narusya dirin sabing alai iru hataridaan ni asini rohani debata. Senot do buy ta bedahon pangatusion sian ulaun asini roha atau ulaun diakonia na di patupaga gereja. Dohot ulaun sosial atau ulaun kemanusiaan nasian lembaga-lembaga swasta atau lembaga kenegaraan. Sasitong na ulaun sosial atau kemanusiaan tubuh sian pangajar ni rasa kemanusiaan atau humanis. Makanya somal doi digoari ikatan tali kasih atau amal. Kasih artinya kasihan. Muncul dari rasa iba melihat kondisi seseorang dan sekelompok orang. Mardomu mau tu perluan ni pamatang sabing na hinarikona. Jadi apa yang mereka butuhkan diperlengkapi oleh lembaga-lembaga yang mengusung kegiatan sosial atau kemanusiaan ini. Na ulang diakonia, na ni ulang nasida sarupa matu ulang sosial kemanusiaan ini. Aledang holan saat disi. Arung dope na asing lubis ya ni. Diakonia tidak terbatas pada orang-orang yang membutuhkan bantuan material, tapi juga kepada orang-orang yang tersesat, orang-orang yang membutuhkan bantuan secara rohani. Isarana pajok-jokon yayasan khusus untuk para perempuan pelaku seks komersial atau PSK. Asal boy ditadiko kalaki ulau nanada lelengi, jala muba gabi pangihut dalani Kristus. Naing manian togu-togu nakana niurupani asa dohot nasida sadiri mangulili dalan ngoluna, jaladang holan sian panguriponi nasida mangulu. Sada muse adong do layanan diakonia di pasahat gereja tu aka keluarga yang sudah katakanlah broken home atau sedang dalam masa krisis. Subang di gereja dok kepersirangan. Jadi gereja akan melakukan konseling kepada suami istri untuk bagaimana caranya keluarga ini tetap bisa bertahan agar mereka bisa diperdamaikan kembali di dalam Kristus. Ima ulan diakonia bukan hanya sebatas pada memperlengkapi kebutuhan secara badani, tapi juga secara rohani. Jadi oma dalanna asa di tadana sida holong nasian debata, asa di tadana sida asini roha nasian debata tu nasida marhite-hite pangokopon ni Yesus Kristus. Apa yang kau inginkan agar dilakukan oleh orang lain kepadamu, lakukanlah itu kepada orang lain. Inna di Bibel tai. Ikon marholong ni roha dohita tu dongata jolma asa ditadda nasida holongi, jela asa gabe jolma parholong nasida. Senon do buita ida, ulaun asini roha ni jolma na porsea, dang holan makarikoton haperluan pamatang manang paragingon aledo do tupa haperluan ni partot dion. Jadi kalau kita lihat di gereja-gereja barat aminang adong tulisan naigorana Samaritan Parcel ya. Parcelon artinya hadiah, Samaritan terinspirasi dari orang Samaria yang baik hati. Ima ditiki masa-masa Advent na upak minggui diajar hondo tu sudah ruas asa mangatan konsumsi siganupari atau menghemat. Jadi di dalam masa Advent mereka akan makan dengan biaya yang lebih sedikit. Mereka akan mengirit biaya belanja. Nah 100 ribuan sadari gabe 10.000 mana 50.000. Nah sisa sian haporluani ditabung mai langsung dipakai mai lahu mengurupi kadongan na di bagasan hasusan. On masalah cara sian huria lahu pasahaton turusna bahwa kasih karunia Allah itu bukan hanya untuk dinikmati oleh diri sendiri, tapi juga harus dibagikan kepada orang lain sehingga orang lain juga bisa menikmati karunia itu. Songon api nasa ni Yesus tu sisianna gabi parasi roha mahamu songon amamuna na parasi rohai.
Amin. Selamat hari Minggu, selamat merayakan hari Natal dan menyongsong hari tahun baru. Tuhan Yesus memberkati. Mau lihat ya?